Oro phaimani tamoni karon phaikha norok tini o Tulasikor RD block bisingo khopjak Purbo Rajnagar ADC village Riyang Pholoka kami o norok tamoni bagwi phailaikha sakadi. Hambai social media songno jotono no. Chwng oro tini phaimani karon hwnkhe Tipra Motha no twi duljak TWF chwng Sabis Asamari Block Committee bai ringjak kaisa oro o bubagrani chubamung bai chwng kwrwi nukhungo je chini bwrwi rokni kanjaknai rignai no chwng je tongsak abo chwng bubagrani twi dulmung bai tini oro bubagrani kaisa bwrwi rok kwrwi hachuk bisingo tagwi manya, lobwi manya, borokni jora kwrwini bisingo chwng kisisa chubamung rinani phaio. Bubagrani o naharmung Greater Tipraland, o Greater Tipraland no naharwi chini Tiprasa dopharok buphuru yok sanani tabuk bobo hai khe tong, chwng obono nainani bagwi chwng chaitok laino phaio. TWF chini block committee bai ringjak, ang khoroksa central committee ni vice president. Chwng tabuk Pholoka hachuk oldek se kakhu, chini tei oldek lama tongkhu. Obo chini bukhuk chwng belai lengjak tongbaikha, naharwi naidi. Borok belai langma phaiya phaiya wngjaklai himlai tongo. Tabuk hwnkha khe sakni kolom twi khiklaiwi chwng himlai tongo. Chwng dophano mwthangnani thangkhai chini o Greater Tipraland no chwng hamjagwi chwng manmani bisingo chini Tiprasa dopha yok sanani bagwi chwng oro oro awaimungni bagwi tabuk nokhor tongo. Chwng bubagrano khorang rinani bagwi chini TWF Sabis Asrambari ni tini oro phailaijak. Borok bohut kosto khai. Norokni khorok bwswk tini oro phaikha? Bwswk jona wngno. 20 theke 25. 20 jona hoite 25 jona porjonto kwrwngano hai asa khlaio. Hai phano ang goni naijaya kho, ang taratari kisa late wngwi bo phaikha jotoni slai. Hai phano tabuk hai belai lengjak ang bo. Nai tongnai je takhuk bukhuk chwngno ang abono koimung yapharo. Tobo obo hai khe obo hai jagao phaiwi chini hachugo tongnai takhuk tei bukhuk chwngno nainani bagwi, kwrwngnani bagwi, chini dophano mwthangnani thangkhai chwng tamo khlaina nang, dopharok bai chwng obo hai khe kok salaina nang, chwng hamjak lainani nango. Hamjak laimani bisingo chwng thansa, o thansani mario chwng tini phailai sopaijak oro. Kanmung rok rina phaimani, rignai risa rina phaimani. Just norok oro je Tulasikor Purbo Rajnagar ADC village ni bisingo khopjak je Riyang Buru dopha, takhuk chwngno da norok rina phai, naki bo tai oro Tiprasa rokno bo da rina phai? Chwng oro chwng mansugwi nokhorlaimani khaito chwng tini yapri rilaimani karon hwnkhe chini Riyang dopha chini bukhuk chwngno chwng je chuktwi bubagrani je chwngno block committee no 100 khan khai rignai homano chwng khatijak borokni bagwi chwng borokno no yapharnani hin phaio. Tai bwskangni salo norok oro je Pholoka kamini Tiprasa rokno norok rina hin khabo uansukjak tong? Chwng tini nai nai gena bwskango bobo hai chwng decision nahalai man, chini to chini sago rang puisa kwrwi chwng phan swnam manya, obono chini bwkha belai chikonjak. Chwng rinani muchungo khatongbo yak chukya, obo hai rok nukjago ta chwng tabuk. Chwng joto takhuk bukhukno no nainani muchungo. Nainani muchungo je poribar je borok baksa aswk chwng ri si manglak, obo hai chwng uansuk tongo. Obono twino chwng tabuk uansuk laijak belai khai. Nini sinimung khe? Ani sinimung hwnkhe TWF Central Committee Vice President ang Binamala Debbarma. Phailaikha tini. Sakadi, bobo hai ma tongkha, mo hai rokno nukha hasuk hapung kuchuk rok. Mono tini ani bai first time hapung kuchuk kasao. Chini bukhuk juk song, je Riyang bosongni bukhuk juk song. Borok usuk hachuk kuchugo tongo. Chwng bai baksa support khai tongo. Chwngbo waisa swk borokni nok nukhung chukjaya no. Je chwng je bubagra chwngno je rohormani, jono kangsa kangnwi ba je kunu phano chwngbo borokno chwng bai baksano chini je chuktwi khaiwi omono chwng rignai je chuktwi khai jono kangsa kangsa phano riwani hinwi phailaimani belai lengkha. Ekdom tabuk thanglai tongkho. 2 ghonta kasa kasi himlaino tongkho tabukbo. Eko thanglai tongkho tabukbo jaga sogwi yako chwng middle o siko. Hambai. Hwnkhe sakadi nwngle bobo hai ma tongkha? Tini o oro phai to lengmani bisingo tongthokma bo phaikha. Tangwi hwnkhe chini Riyang dophano chwng nainani belai no muchungwi tongmani. Tini lengmani bisingtwi phano chwng ordek lama himlaijak, belaino lengjak. Tangwi hwnkhe chwng teibo bwskango agugwi thanani tongkho. Borok bai malai naigena koi poribar jani tongno. Borok bai malai lai kok salaiwi bahai wng naigena ta. Nini sinimung? Ani sinimung ang Sabis Asrambari block ni secretary Mitu Debbarma. Nini hwnkhe? Ang 26 Asrambari ni TWF ni block president. PL da na BPL? BPL, BPL. BPL. Emne card khai to BPL, hwnkhe nini bata khai manya ta? Manya. Hwnkhe nini logini dadu le to tongkho? Kwrwi. Kwrwi kha, bwswk bosor wngkha thwimani? 3 bosor, 4 bosor ka thwng. Oh, hwnkhe le nungni bwsa chwla bai tongo ta? Chwla bai. Hwnkhe nwng tei nini a randi bata rogo manya? Manya, mungsa manya. Mungsa manya? Oh, nwng joma rok ri rikha kagoj waisa suro? Rimono abono. Nini dadu thwimani, nini nokni? 5 bosor wngkha. 5 bosor kai thangkha? Kakhna. Oh, hwnkhe nini tabuk phanse nini randi bata bo manya, hai phano nini boyos to naisik naimani nwng bata bo manani jogo wngkha, nini boyos to busuk rok wngwi khana? Busuk 60 ni upor wngkhana, 70 rok da kakhna na? Kakhna, kakhna na? Hwnkhe le nwngbo manan muchung khana ble? Sorkar phaio, sorkar thango, nwngbo to vote ri tong ble. Kaisa vote ni bagwi bo montri wng ble na? Kakai nono tabuk bo naiya. Oboni bagwi no nai tongdi chini kok samani bobo hai chini nana bobo hai khe saka. Belai no bini abo dukho, tamni hwnkhe bini bwsai thwimani 6-7 bosor kai thangkha, bo bidoba bata bo manya, tei bini boyoskoni bata bo manya, bini ration card BPL, o BPL wngmani bisingo bo, bo obo hai khaiwi kagoj joma rio, bini bata wngya, waire waino rikha hinwi bo tabuk ano sai khna rio. Obo hwnkha kai belai no chaya kwlaio, obo je nai tongnai rok bono kisa obo bebosta khainani wngthun, chini bukhukjwk usuk kumor wngwi thangwi bo tabuk bo kaisa batani kuno bebosta kwrwi, belai dukho, norok nai naibaidi chini nana no. Bono bo sungwi mano, tabuk sungnani hinkhai ang bai to bo kok salaikha, kintu bo phiya ba 60 bosorni umor bising wngkhana bo tabuk bo maya kho. Taluk Chan Riyang. Taluk Chan Riyang. Nwng bata de mankha? Maya kho. Maya kho. Oh, nini umor bwswk kakha? 60 bosor. 60 bosor. 60 bosor kawi thangkha tabuk bo maya kho. Tabuk bo maya kho. Oh. Hwnkhe nong norok tei tamo tamo jwngjal tong? Chini jwngjal tamo? Lama chwng sanjao, lama bo maya chwng. Haikhe chwng primary school bo maya khe, twi bo maya khe, current bo maya khe, chwngno ta naidi ekmatro chwngno riya jaha solar. Guarantee nang sai ta bo, guarantee ni sok phaiya khosing ta solar pai tong ha chini. Ordek borok mam swngya swng tongo. Khe ba chwng hok song se tongjaknai. Chini prochur lama bo chaya, chwng sob somoi kerachi bo ration bo sut bo chwng hakchalma. Tini paikhe chwng thnai thangla ni hiyani bo chini kwrwi sujuk. Khe chwng chini le tma chini jomjal chini Purbo Rajnagar pholka, Riyang pholka ni osubida hiyani ma le tma tong. Chwng le bo lama hiyani ma lama twi hor. Boro se chini osubida tongjao. Are ba chwng bo bwskango chini bubagrano chwng naihikmo bai khe, khakchangmo bai khe chwng phano bungba brekhe janangno. Are he chwng bo bono asa kheno ma tongphijao. Mane norokni oro o Tipra Motha, mane TWF ni bade agi bo BJP, IPFT hapang tongphuru phano oro bwrwi bodolok mo hai khe rignai risa rok bada bak phaikha. Bak phaiya kho. Bak phaiya kho. CPM bo phaiya kho. Phaiya kho. Phiya ba tini ADC hapang chalogwi tongo chini tabuk Maharaja Pradyut Bikram ni chaitokmung bai tini TTADC hapang khawi phaima bai TWF rok norokno tini rignai risa bagno phaimani norok bo bahai le khuching jakha. Khakchang ha chwng pho, ma khakchang yang phini chwng pho. Ham ha, chwng belai kheno khakchangma. Bubagrano tamo hambai rok rwnai? Bubagrano chwng hambai no risi rio. Joto kangal gorino bo ma che mani no bo bo naijai, tini ri tak kaham bo tak maya ri kwtwng twk chwng pau hasa ban pai tak maya khe lamaya wng tongwi ma boro bung phaiye bini maya khakchangma bai khe bung pho ringnai rok hoisa phija chwng pho bung khakchang dei no chwng pho bung. Ani mung khe Toronjoy Reang. Khe para khe Pholkabara. Norok tini oro TWF Tipra Mothani wngwi Bubagrani wngwi tini norok no rignai rok bak phaimani bo bahai ma tongkha. Belai kheno khakchangma tongkha jotono no TWF no hambai. Tei hinkhe chini oroni kosto mosto jwngjal no borok chwngno buji nainani bagwi, cher nainani bagwi Maharaja ni je dagimung bai. Thik ase, kaham kok bes, mo hai kheno chwng bwskango teibo borokno help khlai mankhai chao, aswkno ang khakchangma. Hwnkhe Norokni oro agi rogo kebo da mo hai khe bwrwi rok phai da rignai risa rok ba bakha? Agi bo khe to tamoni mo to Tipra Mothani bade? Tipra Mothani bade le mo hai khe le phaiya kho, koi ekjon ko party rok neta rok chwla rok simi phaio. Chwla rok simi phaio. Bwrwi rok le phaiya kho. Tini hai khe. Norokno mo hai rok kai rignai rok ba bak phaikha kunu jora o? Bak phaiya kho bwrwi rok le. Bak phaiya kho na? Tini se waisa phaiya. Chwla rok le bada bak phaikha rignai rok? Chwla rok khe rignai rok le bak ya, bo khe ute koi ekta te bibhinno manwi rok kisa suri kwlang thango. Mane mo hai rok khe wngkha bo khe komol rok bak phaio. Oh. Swkang khe. Masingni jora tabuk na? Masingni jora. Hwnkhe norok bwskangni masingni salo norok bo bahai rok borokno tabuk kwchana muchung. Aphuru rogo masingni jora rogo mo hai kheno blanket rok manana muchung. Kaham kok abo to nwng samani belai no nangkukma kok, chwng kwchangmani somoio chwng mo hai khe chuba phai khe ba. Teibo se chwng khakchangma rio, teibo se kha phunma borokno, mo hai khe chwngno help khai phai khe, mane aswk jora twi chwng kubui hwnwi asa o ta. Hwnkhe norok tabuk bwskangni salo bubagra bai mo hai kheno norok logi riwi tongnai. Chwng atwi kheno hinwi joto uansuk tongo, bubagrani chwng je samani kok twi chwng bono support rinai, tei boi chwng update tongnai hinwi asa khlaio. Hambai. Hambai, chini media takhuk songno, tei nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno, paiphlai hambai ma yapharo. Tini oro o 26 Asrambari Block Committee bai luajijak. Chwng oro o 38 khan chini Bru bosongni bukhuk songno chwng jono kaisa kai rignai rijak kha. O 38 khan thumani tobo si chwng nango, kulok manliya. Next o tei waisa jodi bubagra kha tongwi chwngno chubanani rikha hwnkha khe chwng tesa gila khai ma tonai. Oro nai naimani chini ri short no wngkha. Wngmani bising phano chwng je kwrwi kwrwi no naiwi jotono no naikolwi kwlangkha. O 38 ta tongmani 38 ta no paikha. Hwnkhe bwswk family nujakha? Kai bwswk family no, kai bwswk family nujak? Oro family to 28 family. 28 family phano 28 family ni ulo kwrwi rok bwrwi sikla tongo. Kannani kwrwi, chumnani kwrwi, biyalo kwlai tongbaijao. Borokno bo haino bwkha riyogwi chwng obono no jono kisa kisa, jono kaisa kaisa kaiwi baklangkha. Hai phano se kulok sukya, obo hisab khai khai. Joto family o no bwrwi bwsa tongo, hamjwk tongo, sajwk tongo, bwrwichwk tongo, joto si chini kanmungno kannai rok ba. Jotono no chwng jono kaisa kai ri kwlangkha, nukhungo kaisa khaiwi, baksa kai ba duita tinta khai ma rikha poribar bujiwi, aborok hwnkhe belai chukya rokno chwng ma rikha. Ma tongkha tini oro TWF bwrwi rok norokno rignai bak phaima rok. Kaham no ma tongkha tini. Norok bwskang salo bo bahai rok tei lama bo bahai rok uansuk borokni bwkhak tei. Khe iko thana no chwng naio kaham no. Agi rogo kebo norokno mo hai rok rignai rok riphaikha? Agi le riphaiya kho. Riphaiya kho na? Mono prothom. Mono prothom. Nokni phulo kamio phai TWF bubagrani netritwo rok nokno riphaimani na? Je chwng iko oro sipang hoite chwng rilaikha jotono. Mo hai khe Tipra Motha hai khe riya kho ta. Riya kho ta na? Mono prothom. Mono. Nini mung hwnkhe? Bajanti. Bajanti Riyang. Ano khapang dao tei bukhusong chini Kok TV nai tongnai joto lukurokno haino hai chwng lamsogo chini Kok TV o, tamo hwnkhe chwng tini no thik phai sobaikha TWF Asrambari Block Committee ni, TWF ni luajimung bai oro kaisa kanmung baknani phailaimani. Tai aboni yagulo chwng oro phai nukhe Tulasikhor RD block ni bisingo khopjak Purbo Rajnagar ADC village Riyang Pholoka kami o chwng phai sophaikha thik jaga o. Phiyaba chwng oro kwbangma jwngjal nukha, takhuk tei bukhuk songni jwngjal, jwngjal rok wngkha bwrwichwk umor kaui tongwi bo tabuk bo bata manya, bwsai thwi thangmani yagulo bo tabuk bo bitoba bata manya, abo hai rokno chwng twrwk twrwk khwnaikha. Tai aboni bisingtwi chwng tabuk oroni je chakra, umor chakra je bata manya wng tongmani eba bitoba bata manya tongmani chwng aboni bisingtwi chwng ta khwna lainai. Tamo hwnkhe borokni oro tai tamo tamo jwngjal achaijak tong, lama eba twi eba chwrairokni rwng swrwngmung sepsap abo hai rok bobo hai tong, eba chwng pherangni bobo hai sepsap tong, chwng abo hai rokno chini Kok TV ni bisingtwi chwng twrwk twrwk mangpili kwrwngwi nainai oroni tong kosong tongnai lukurok takhuk Riyang Bru rok bai chwng kwrwng nangnai, naitongni Choyakari Kok TV. Hwnkhe chwng oro phaidi, omor chakra chini oro bukhukjwk khoroksa oro, Bru dophani no bukhukjwk belai kheno omor chakra wngwi tongkha. Phiyaba kok satai kwlaima hwnkhe mono chwng phunuktai lukurokno, lukurokni ainangwi chwng je phunugwi tongmani chini kok satai je chini kubui mangpili chwng phunuktai mono wngkha. Tripura rajyo o BJP IPFT hapang khaui tongmani jorao tabuk phano lukurokni tong kesep wngwi tongkho, tabuk phano lukurokni o jwngjal yakhakya, lukurokni mokolni muktwi kakya wngwi tongmani koktwma chwng sal brum brum norokno phunugwi tongmani. Phiyaba tabuk haino hai manjak phika mangpili chini mokol bwskango chini camera o darak sidak. Tulashikor RD block ni bisingo khopjak Purbo Rajnagar ADC village Pholoka kami. O Pholoka kami o Omor Chakra kaui thangkha, bini boyas tabuk bai 75 year choli tongo. 75 year choli tongwi bo tabuk bo bini sep sap wngya. Phiyaba kaisa kok tongo slogan, "Sabka saath, sabka vikas, sabka biswas." Kintu bo tabuk bo biswas wngya, tabuk bo sobni borokni joto bikas wngya, tabuk kintu binas digi bo thangwi tongo BJP IPFT hapang phaimani yagulo. Phiyaba lukurokni chwng kwbangma jorao no mo hai khe chwng dukhu kosto no phunugwi phaimani yagulo phano tabuk je bortomane 4.5 bosor kaui tongo BJP IPFT hapang wnglaimani, phiyaba tabuk bo borok lukurokno jwngjal khai tonimani, jwngjal rokni o sep sap manya wngmani, oro kwbangma salni simi no chwng pherang bo kwrwi. Phaidi hinkhe chwng oroni o Omor Chakrajwk bini 75 year Omor Chakrajwk bukhuk bai chwng kok salaina. Puila nono lamsogo chini Kok TV o. Nini mung tamo? Ha? Khetorung. Oh. Hwnkhe nwng bata da mankha? Manya. Manya. Nwng agi bata rokni bagwi kagoj joma da rikha? Rikha, wainwi, waitham rikha. Rikha. Manya. Manya. Joma riphuru nono tamo rok hini kok sa? Iko mainai, mainai hini sao. Manya ta? Manya. Hwnkhe khe no, je nini bwsai thwi thangmani bwswk bisi kakha, bwswk balok kha? 7 bosor de. 7 bosor. 7 bosorni bisingo nwng bidoba bo bata manya kho? Manya. Nini ration card le tamo? Tongo, ani ration card. BPL da? BPL. Oh. Hwnkhe thwimani yagulo phano nwng tabuk bo bidoba bata bo manya, tai nini boyoskoni bata bo manya. Manya. Kainwi bata bo kaisa phano se nono tabuk bo riya kho, hapang. Hwnkhe nwng tabuk hapangno tamo sana muchung? BJP IPFT hapang phaimani yagulo abo hai khe lukurokni sep sap manya wngwi tongmani, seplajagwi tongmani, aborok nwng tamo sana muchung? Akoi maikhe bo, maikhe se hamle ang bo tak se songthang tango, maikhe ang bo khe se hamo. Hwnkhe khe nong norok tai tamo tamo jwngjal tong, cherai rokni rwng swrwngmani school abo hai rok to tong? Abo no cherai rokno sari dite, cherai rokno sari jaba. Abo bo kwrwi na? O cherai rok sakho abo. Kwrwi. Hwnkhe nong norok current rok to tong? Current bo kwrwi. Current bo kwrwi. Lama bo kwrwi. Lama bo kwrwi. Hwnkhe norokni oro twi bo kwrwi na? Twi, twi bo kwrwi no, o chama yabo, oro yabo twi. Chamo. Hwnkhe norok twi chama simi rai thango bo ma mani ya. Hwnkhe norokni jwngjal hwnkhe lama, current, eba nwngjaknai twi, eba tei norokni oro cherai rok rwng swrwngnani school sep sap. Abo hai rok nango ta. Hwnkhe tai nini bata. Hwnkhe chwng khwnai mankha khapang tabuk tei bukhuk song hapang phaimani 4.5 bosor kaui thangkha, tabuk bo je borokni kok samani tabuk bo kok supungya, mo hai khe mangno lukurokno sabrum brumno jwngjalo khiklai tonimani. Phiyaba tabuk ADC hapang phaimani yagulo bubagrani naikolmung, bubagrani chaitokmung, bini twidulmung bai kaming kamio kabui tabuk Tipra Motha wngthu, TWF wngthu, eba YTF rok wngthu, lukurokni bwskango thangwi chubamung rwlaimani eba lukurokni mokolni muktwi huimani koktwma sal brum brumno kabui tongo phiyaba. Phiyaba phainai village council chongmario sabo jani kwplai wngno, sabo jani kechen wngno, phiyaba abo tabuk lukurokno halaijak bwskang salni bagwi. Tai ponchayat election chongmarini bagwi siming boya bwskangni sal 2023 ni bisio, salo bo aphuru bo haino hai chongmari kaisa kotor luku chongmari phai tongo, aphuru bo haino nukjagwi thangnai kwchwng swrai swrai, aphuru saimanai saboni hapang wngno saboni hapang wngya, aphuru lukurok saimanai. Phiyaba tabuk je bubagrani ADC hapang chalogwi tongmani bisingtwi lukurokni muktwi rok ADC area rogo amchai rogo kisa misa muktwi hujagwi tongo, phiyaba hapang khamani balok ya kho. 2 year kaya kho, 1 year ni kisa upor thandrok wngkha, phiyaba tabuk je chubai mansak chubalai tongo, TWF hindi, YTF hindi, Tipra Motha hindi, borok salbrum brumno bubagrani thansani lamao himlai tongmani koktwma. Phiyaba netano hamjagwi, podno torjagwi, dophano chikonjagwi, dophani samung tangwi tongkha hwnkhe dopha kwmawi thangnai, khapang tabuk tei bukhuk song norokno chwng sana muchungya phano chwng tini Kok TV ni bisingtwi saima rikha. Phiyaba chwng tei bo oro nailainai cherai rokni bo bahai khe rwng swrwngmung man, tai cherai rokni bo bahai khe oro chamung wng, cherai rokni bo bahai khe oro thwngmung wng, chwng abo hai rok twrwk twrwk chwng nailai thangnai tinini o mangpili o Kok TV ni bisingtwi norokno phunugwi tongnai chwng soya.